DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Narangalan, Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos at maabig, good morning at balang sinansakay. Alas 8:05 at kabwasan. Sumpalan nyo ng alan sa programan Early in the Morning. Matla sa programan Liknaay Balay. Agunatan na Martes, petsa 28. Bulan na Hulyo. Twenty 26. Jadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Siyempre sa sumaktor yung amigo RJ Vera Jimenez at your service always. Takila namin ditan, pinablimiran na kapaborito. Dumat so liknaan nyo, dasayay kumalimay State of the Nation Address. And Presidente PBBM. Presidente BBM, Tatang Taragagi. Wala kasi iray agustuhan nyo. Turay makabaliksan iran na indalat dato. Yan ayari na mampaligwas na kabibilay na sekatiran na Pilipino. Sa manlulupig di ka pasisiil. Oy. Hindi ako pangulo ng aking pamilya, ng aking kamag-anak. Oh. Imayag na kay oras tan masulok ya 20 minutos 26 mo nagak nalilingo saya impangidalatdat na Presidente Bongbong Marcos nasaray gawan to tan gawon to ni para da bansa tayon Pilipinas. Yada katibukulan nasaya suna to. Eta wala so duara ya standing ovation. Ana sa 64 ya palakpak. Eda sa may maksil ya palakpak katatang tanagagik o tipak at salitan Pangasinan. Etna na impalapag to. Ay mantatarela so ombudsman.
nayarin na nasigapan mo't na kaso so kapinsan to. Si dating House Speaker Martin Romualdez. Talagan na maugong may saya tipak agaylay kasil dasatan yung pangidalat dato. Usilan susaray amin ya walay P-connection dasatay flood control anomaly. Dalad datumat ya billion of pesos esla so ni pawilad sa gobyerno. Ya kulimbat dasatay flood control scandal. At yan na palapag. At dyan saya dapag na Romualdez. At welcome mat kung sa investigasyon. Di maong tapiano na-investigaan tabalag mat. So saya pananisya to ya at ang apoy katuan ni Ryan aligasyon. Di ba? The proper forum. Sa balat, so sa may standing ovation na tatang tanagagik. At nan kinaraw to. Aliwan na request, mga demand. Ay tapyasan, kalan, so sa tay pambabayar na saray nagkonsumo na kuryente. Tay system loss. Mata kasalanan na saray babayar na kuryente tagda kasalanan na kinay bayaran day kwanto mat yan nayarin kalentan so babayaran tayo ayan no walay balang ya kuryente wala atakaw system loss sa tatang tanagagik ipapasadaad saray consumer. Kasi ang sakit ni wala ni kaibaton value added tax nitan. Kanya na sakitan da saramay immalagay raya wadman da saya kamara da saya nagawa yasuna tunan na BBM PBBM marakap mata na to Piano dyan tanat unluksab. Subabayaran tayo da saya konsumo da kuryente. Kailan manatagay, pati nababalang. Ya kuryente, no, inarsulalaan to. At kwintado at atang tanagagik. At ipapasa da saray consumer. Dakil ni, so saray ni dalat dato, gusto ang kumot may mampili na limara ya gugaw para da sa tay scholar ng presidente kada barangay. Almost 100,000 na mo masulok so sa may iter tatang tanagagik. O dapat balot sa panagpili da saraya. Ganalo ka na sa politika. Palamot kasi manhandle na pampili. Ano saya nagawa? Palakasan lalamot, apirdi lamot. Subalibalin na purpose. Pinablimiran na kapaborito, di ba? Ano maminsan say kukulang tan makapoy amay sistema. Marakap iraya programa pero may sistema tatang tanagagik ay sosilis. Sa manlulupig de kapasisil tayo'y Pilipino sa puso't diwa magkaisa tayo paglaban ng ating karapatan sa kimutan. Dasamay duaran standing ovation dasayan na suna ng Apo Presidente Bongbong Marcos kumaliman suna
Yan na no wala ray reaksyon yun tan no kasi at watanlan susamay nayarin na satisfaction dasaray nyaran na daladat no itiksyo iratan niya liknaan nyo 0945-1834352 piano naasul tayo so liknaan saray sikiran na umbalay ulad saray wala ada laylayan ulad saray makukuli kalamor yaman trabaho'y legal para empleyado at gobyerno empleyado da pribado yakada na awat da so sweldo at wala so tapyas para da saratay buwis tanarumniran na babayaran. Siyempre saya panangiter na ayuda yadakalmat so ano ay no panon to'y marakap ya sistema at satan ya panangiter na ayuda Kano kasi naya at ubat da say pangusil da kairapan. O dino mas lalo na mampapairap. Napoda sa taya ilulubo na utang na bansa tayon Pilipinas. Morning, da saray dumarangal tita na da balay na Lingayen. Na da Lingayen Public Market. Kamat da Malingas Public Market. Da say syudad na Dagupan. Na dita na da say Kalasyaw. Good morning. Na da balay na Mapandan. Soriano family, good morning. Si amigon tula may first name mo Ballesteros, so apelido to. Good morning ha. But babantay at tagtimot nagre-great. Si Miss MM dita na New York. Panamaglay na YouTube at babantayan turay programa at sa istasyon tayo, tamalinlinaw at YouTube tanya da Facebook. Search all about DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Wadtala. Babantay da sa may 50 so 50 inches ya television to. Manad New York. Good morning. Karumaniran na impormasyon na balita. Nani at nayarin na naidalat tayo at atang tanagagik sa kaya ordinansa. Nayarin na isak lang at sangguni ang bayan ditan at balay na Binmalay. Nilira at saya pan-regulate nasa tay piso net asalitan na balay. Regulation aliwan na totally ipakapot tapen iraratay walaan na saya negosyo sa tay piso net. Sige, natnita na. Narin na nasing batita na dasaya unsublay programa. Morning, dakinan na Vice Mayor, itaktak mo, mamenta, MM, kuwam mo pa. Sana da balay na Binmalay. Timagay na 7 pesos. Diesel, 4 pesos. So, gasolina.
naabot la sa 90 kada litro. So diesel singa papawila mo dati. Yan na tatalaranan mo at nasaray wala da transport sektor. Nayarin na nabitla. Antura so sa may zona nanturay kurang kudang yagawaan tatpiano dyanuntan at wala na makagawa na saya measure so saya gobyerno yano aga masyadong liknaan na saya sektor na transportasyon saya yatagilamat na presyo na gasolina. Bale, wala tayo uplift program sa gobyerno maya supantutungtungan. Yan na mas palak nga ban so produksyon sa enerhiya. Kulambit mo so sa tayo nayarin na reserve. Ay nayarin na alan na gas di tanad malampaya. Morning, dakinan Jerry Pong Jimenez dita na sa Kibaul. Andaan lang sa pagmamaneho insan si Joker, good morning. Ilam lay 2 3, 4, 5 Hay. Speaking of numero, sabi nga ng kaibigan kong mananaya okay lang daw kung sa ngayon ay hindi pa siya nananalo kung siya man ay tumataya dito sa Small Town Lottery dahil batid naman daw niya na parte ng kanyang itinataya ay nakakatulong sa kanyang kapwa. Dahil alam naman niya na pagka tumataya ka sa palaro ng PCSO, lalo na itong Small Town Lottery, part of it napupunta sa kawang gawa. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong sa mga maralitan nating mga kababayan, lalo na sa kanilang pagpapahospital, mga gamot, ganun. Dahil nga charity, Philippine Charity Sweepstakes Office. At syempre sa parte naman ng Grand 88 Gaming Corporation, sa pamamagitan ng kanilang pagbibigay din ng kawang gawa, tulong, nakapag-share din sila ng kanilang tulong sa pamamagitan din ng kanilang Grand 88 Cares. Yan. So, sa pagtangkilik dito sa larong may puso, dito sa legal na palaro ng Small Town Lottery na nasa superbisyon ng PCSO, kapag taya po ninyo ay pwede kayong manalo at importante doon ay nakakatulong kayo sa inyong kapwa-tao. Kaya palaging bilin ng PCSO, ang tangkilikin ay ang legal na palaro ng PCSO, at kung ang STL ang pag-uusapan, ito hong Grand 88 Gaming Corporation sa lalawigan ng Pangasinan, except Dagupan City. Ito yung sinasabi na larong may puso. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Meron manalo sa Grand 88.
88 swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88 panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Good morning, Kinan Dexter. Dito na Bale na Bugalyon. Si Albert, good morning. Sana si Nana Sanay. Good morning. Dito na Bale na Lingayen. Nalayo lang may pensyon nyo. Diyan aray senior manaya, no, walalay 80 anyos yo. La nyo ratay oskahedyo, tawalay nawat yo manayan 10,000. Dita da bali na binmaloy, at singgar dalatan niya iter. Doon sublaya programa, dengal yo. It apply sa damin niya bali ya, tirong Pilipinas. Walalay 80 anyos mo at walalatan niya na ayarin nawat yo. Kanya ng paano agyanta nasanay, pigaram la, 85 la Hanggang pulay malami oras sa dasaya na programa na likna ay balay. Kumpawila kadasayang sublaya programa PEM paninilbihang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. PAM sa Binmalay, bayan muna bago sarili. Yan Aspento Technical Engineer Nexon Dakal. Kumpawilak Yalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Sa programa mangiter, nadalan at saray ay